Vendredi 23 juillet 2010, je suis venu me détendre au gîte. Il est bordé de belles petites lavandes, notre gîte. Et il y a un léger vent qui nous fait plier notre ormeau. Heureusement que je l'ai attaché, regardez. Ça bouge. Ça bouge, ça bouge. C'est très chaud. Notre petit ormeau, mais il résiste, j'espère. Regardez les lavandes qui nous bordent comme je les taille toujours. Elles poussent, elles sont très jolies. Elles ne tiendront pas longtemps, bien entendu. Oui. J'ai quand même fait un bon petit travail. Renforcer le mur. C'est pas fini, mais il fait trop chaud maintenant pour continuer. Voilà. Encore un peu l'ormeau. Je l'ai cinglé. Voilà. Ah, il n'y a pas un chat, hein. Mais enfin, on est mieux que sur la croisette ici. Hein. Je vais vous faire voir un peu les lavandes qui bordent notre gîte. Sinon, la nature, l'hysope, elle est déjà sèche. Habituellement, on la ramasse en août. Mais depuis 2 ans, il faut la ramasser en juillet. Il n'y en a pas ici, c'est top secret les coins. Ça, c'est la lavande. Vous voyez, celle-là, je les taille. Je les taille d'année en année, elles font un beau bouquet. Comme celle. Là, je l'avais bien taillée. Voilà. Bouchaïa le gîte, je vous dis à un de ces 4. Bye.